direction and the trajectory of political Islam. You should understand. Why are the West so concerned about, ya, kan mereka terlalu bilang untuk bukan saja mewacanakan perkara ini, they want to even dominate the discourse of political Islam. Right from the word go, and until now, we are stuck within that phraseology, within that lexicology, within that discourse. Ini kita shock sangat bagi semua kita dan sangat. Yeah, because we do not have another discourse. Ulama tidak mampu challenge. Ulama tidak mampu challenge and mount a challenge on this modernity and post-modernity experience of the West. Tapi Islamist intellectuals baru sedikit baru mutakhir ini sedikit ada kemampuan challenge. Now, to me, that writing, that academic writing is one of it. Tariq Ramadan mentioned about the generational shift of first generation political Islam to what I see, what he meant was second generation and not post-Islamist. But Asif Bayat took the liberty. This sociologist, professor in University of the West in America, took it far by even demolishing first generation, and now suddenly we are post-Islamists. Religious, democratic, secularism. Kita tak faham semua. Kita tak faham, but you don't understand it. Now, my last 5 minutes I would like to spend. What is second generation? Abang ni kita bincang. Malam ni bukan untuk debat. Kami kita debat ada Ustaz Mati. Sebab kita debat, semua kita rally debat. Mula dia menang, akhirnya pemenang. Pre-test, you won. The group match, the house, opposing and tapi tak. Okay, let me just do my last. Saya cuba untuk meletakkan kepada saudara-saudara apa yang kami maksudkan dengan second generation politik. Nah, panjang tulisan saya itu, karena I beg you to read. Kami juga apa lah, kita boleh kawan-kawan dia. Tak ada mendatangkan saya sebagai cuma. Kalau semua datang, Pak Mantan. Baik, kenapa saya mengambil isu ini? Pada hemat saya dan pada renungan dan keturunan saya bahawa the way forward for any, kita nak guna istilah Islamist political platform, but the word Islamist ni dah Islamist is a value loaded and ideologically loaded terminology. Yang saya kalau saudara-saudara ingat saya berbahasa begini kerana saya bawa balik daripada Tunisia, then you're wrong. Saya tidak berbahasa begini kerana saya bawa balik untuk hadir di Muktamar An-Nahdhah Syekh Rashid Ghanouchi yang saya pernah berguru dengan beliau dalam tahun hujungnya 80-an dan awal 90-an. Please don't accuse me like that. Please don't start talking macam tu. Because on the 8th of February, please Google and see. What did I write? On my imminent evolution from an Islamist Democrat into a Muslim. Saya tulis. Allah saksi, Profesor Google merakamkan. You Google it. Saya sudah menyebutkan mengapa I find it difficult to carry on with becoming Islamist Democrat. Solely because, justru kerana pentingnya adalah kerana that word Islamist is too value loaded with the idea of Islamic State and the implementation of Syariah yang malamnya hanya tertumpu kepada persoalan hudud, persoalan-persoalan yang dikatakan di prohibitive punishing or the punitive aspect of Syariah.
pada saya adalah sangat bersasar daripada tujuan syariat yang sebenarnya, wa ansya'ahu minallah wastamarahu fiha, memakmurkan bumi, mensejahterakan rakyat dan memulihkan agama sebagai tujuan perjuangan Islam tersebut. Jadi saya mulakan dengan menyatakan bahawa penulisan saya adalah bukan kerana saya baru balik daripada Tunisia, menghadiri muktamar An-Nahdah yang saudara-saudara telah pun baca. Ya, ada juga yang menulis, saya tak perlu sebut siapa, yang hantam cukup-cukup bahawa An-Nahdah is true blue post-Islamist. Kawan saya, sahabat saya, saudara Dr. Azam kami, maaf, dia hadir sama, dan Azam kami incidentally seangkatan dengan saya. Ya, dia punya sekali itu lebih kurang saya in medical science, tapi dia PhD in political science, and his PhD is on Democrat and Islamism, seluruhnya perjuangan Rashid Ghannouchi. Dan sudah disebut dari itu. Itu pun dalam proses diterjemahkan oleh Mahmud Dirasa. Nah, saya boleh baca pada saudara sekalian apa yang beliau tulis. Saya sudah terjemahkan dalam bahasa Inggeris, juga tulis dalam bahasa Arab. Dan kalau saya ada punya waktu yang luang, tidak saja saya bacakan apa yang beliau tulis yang sangat tajam terhadap perjuangan An-Nahdah. Yang hari ini dia kata, aku sampai tidak mengenali akal. And in short, dia menyebutkan panjang tulisan dia 1224 perkataan yang diterjemahkan, dan beliau menyebutkan bahawa essentially Ghannouchi was meant to disown Al-Ikhwan al-Muslim or Ikhwan al-Muslim, because Ikhwan al-Muslim is the perfect construct of first generation politicalism. Kalau Azam Tamimi analysis, the whole speech of Ghannouchi was meant to disown and dissociate from their historical narratives of being part of the whole Muslim, the bigger brother of Muslim, the bigger family of the Muslim brotherhood. Saya secara jujur menyebutkan perkara itu. Hampir saya juga terpengaruh, dan mau saja menulis dalam akhbar amanah yang mutakhir edisi yang mutakhir ini, tapi Allah mengizinkan saya kembali membaca. Because I never claim to understand Arabic in its perfect form. Saya mendengar ucapan beliau pada hari itu, tapi when I get proper translation, saya sangat memahami bahawa beliau bukan seperti yang mana dimaksudkan. Beliau menyebutkan tentang, let me just quote if I could, apa yang beliau sebutkan tentang perkara yang ada syibih-syibihnya apa yang Ustaz Wan sebut. Dia kata begini, kerana agama dengan isi, we are keen to keep religion far from political struggle and conflicts. I repeat, we are keen to keep religion far from political struggles and conflicts, and we call for the complete neutrality of mosques away from political disputes and partisan utilization, so that they play a role of unification rather than of division. Immediately, kalau kita lanjutkan, extrapolatekan mana lagi peranan agama dalam politik. But let me just allow me to just read the next part, which is a longer part. Yet, we are astonished to see the insistence of some to exclude religion from public life. So immediately he demolishes the idea that Islam itu tidak ada peranan dalam politik, dalam mining. Please take care, understand this. Yes, yet we are astonished to see the insistence of some to exclude religion from public life.
despite the fact that the leaders of National Liberation Movement considered religious sentiment to be a catalyst for revolution against corruption. Just as today, we see the values of Islam as a catalyst for development and promoting work, sacrifice, truthfulness, and integrity, and a positive force in our war against ISIS and extremists and supporting the state effort in development. Otherwise, if we do not counter ISIS, which claim to represent Islam, through using Islamic values, how can we counter it? We need scholars who champion Islamic moderation and refute extremism in the name of Islam. Ini saudara yang perlu buat keputusan ini. Is Malaysia true post-Islamis? Saya membaca tidak ada dalam seluruh ucapan beliau any semblance, any inkling of a post-Islamist society. Cumanya beliau sangat peka, dan dalam situasi di mana Indonesia is facing immense challenges, both social and economic in nature, saya sangat memahami mengapa guru saya ini mengemudi perjuangannya dengan sangat cermat. Jangan berhenti judgmental dan jumpy. Jangan terlalu gelojoh, rakus untuk membuat hukuman kepada beliau dengan menyebutkan bahawa An-Nahdha telah menjadi sebuah post-Islamis political entity. Kalau boleh baca, this is dalam Google Islamic Society Review, ya, dalam tajuk The End of Political Islam starts. The end of political Islam starts in Indonesia. The end of political Islam to them is the beginning of post-Islamic society. Nah, saudara-saudara, saya rumuskan kemahaman kepada mereka. Sebab itu, bagi saya dan kawan-kawan seperti saya yang setuju untuk mengangkat jalur pemikiran ini, we have no problem to allow for the plethora of ideas. Kami tidak ada masalah untuk mengizinkan dalam contestation of ideas sesiapa pun. There should not be any monopoly to the ideation atau apa saya kan ideation dalam penjanaan pemikiran. Nobody should ever declare that they represent God. That theocratic approach is very much a first generation politicalism. It speaks on behalf of God and represent God. Siapa tak mengundi kami masuk neraka. Baik kami ni. Siapa mengundi kami? Ada siapa? This is the narrative. Yeah. Dan maaf kalau saya terpaksa invoke that kind of statement, but apalah, saya sudah balik. Tak apa necessary. Once upon a time, that was involved. Kan? Mengundi Islam, social itu lawan Islam, lawan Islam, itu berlaku. Itu tak beri, itu baru. Bagus. Jadi seterusnya dalam hal ini kami tidak, saya personally saya tidak mengatakan bahawa the second generation Islam is the be all and all, dan kami punya monopoli communication upon Islam. Ya, effort, our effort is an effort by many others, intellectual elites, Muslim elites, especially in academia, yang cuba menerjemahkan pahaman mereka kepada satu yang meletakkan Islam atau peranan Islam paling terbaik, paling relevan, and punya legitimacy
dalam contestation of ideas within the democratic construct of electoral process. Powerful. Tak boleh jadi mana. Maknanya second generation political Islam membuat segala pembaharuan yang diperlukan untuk meletakkan Islam, ya, untuk meletakkan perjuangan Islam itu bukan saja relevan, tapi punya legitimasi, ya, to call for the role of Islam within government and governance. Ini Ustaz Waji, ingat tu ya? Maknanya betul, saya setuju dengan Ustaz Waji. What is important is not talking about. The test of the pudding is in the eating. Jadi yang pentingnya adalah air. Jadi kami second generation political Islam opposed to the idea of Islamic State. Jujur bahawa we second generation is an evolution of the first generation political. Kerana we have now come to contextualize within the socio-political realities. Ini bukan fenomena di Malaysia, but the global fenomena. Kalau saya mengambil bahasa ni, Profesor Loh Aisafi, boleh. Kalau saya terjemahkan, Marwan yang terjemah. Beliau menyebutkan dalam pembicaraan beliau bahawa perjuangan Islam adalah sebenar-benarnya untuk apa yang dikatakan beliau sebagai linas'a ila bina daulatul madaniyah tahmi huququl mawadin la daulatul diniyah. Dan perjuangan Islam adalah membentuk sebuah negara madani, negara sivil, untuk memperjuangkan seluruhnya kemaslahatan rakyat, bukan membela sebuah daulat agama bahasa negara Islam khusus untuk memperjuangkan apa yang dikatakan sebagai darah masalihul muslimin. Itu yang dapat saya ungkapkan paling mudah why there is a shift. Mengapa panjangkan daripada negara naratif negara Islam itu penting kepada negara. Itu pertama. Dan kedua, dan akhir sekali, saya sekali seluruhnya perjuangan tentang dikatakan pelaksanaan syariat itu pada pandangan dan the world view of second generation, dia bukan hanya tertumpu kepada pelaksanaan syariat dari sudut hukum pidana ataupun definitive aspect of syariah. Perjuangan second generation political Islam adalah kembali mengangkat sebenar-benarnya tujuan, bukan saja maqasidul syariah, maqasidul Islam itu sendiri pertama disebut. Tapi bukannya bikinan saya. This word is not my phonics. Sorry that. Tujuan Islam dan tujuan syariat itu pastinya jauh daripada the paralysis, the intellectual paralysis of the generation yang hanya mengungkap tentang produk dan more produk. No one at all. Second generation political Islam advocate, call for akhirnya pelaksanaan atau akhirnya membina sebuah daulah madani yang dimana tujuan syariah, the higher intent, the higher objective, the maqasid of syariah, bukan saja dalam bentuknya Darul Khamsah, the five yang kami dikatakan itu. Bukan saja, saya tidak terperangkap dalam naratif the imam dan scholars of this. In fact, maqasid should be always evolving supaya dia terus, sebab syariat itu adalah the last of revelation until doomsday. Syariat adalah syariat yang terakhir, khatimul anbiya wal mursalin, ya. Jadi syariat itu mampu evolve, mampu
terus melakukan intellectual renewals ataupun intellectual ijtihad untuk meletakkan Islam itu sentiasa relevan, ya, mengemudi pembinaan negara dan tamadun manusia, never terperangkap dalam hanya kota dan kolom jinak Islam. So panjang lebar tapi banyak poin tak dapat kurang lagi tu Ustaz Ramli punya sekolah tadi, tapi tak apa. Izinkan saya kata terima kasih kepada yang pengurang menjadikan masa ini. Terima kasih kepada yang hormat bukan orang kita ambil balik masa yang diambil oleh dua orang pendengar tadi. Okey, saya rasa kita perlu habiskan sebelum pukul 11. Kita terus kepada Q&A kalau ada persoalan. Okey, boleh saya tekan nama dan keimanan. Terus kepada soalan Syekh Aswi. Nama saya Ahmad Ustaz, saya Sultan Juma. Saya nak tanya Dr. Zul Ahmad, dalam political Islam semasa itu terbentuklah gerakan seperti Ikhwan Muslimun, dan di Malaysia dia mula terkesan selepas Perang Dunia Kedua dan tertumbuhlah PAS, ABI, JIM, IRC, ISMA dan sebagainya. Adakah pada pandangan Dr. Zul dalam konteks ini Ikhwan itu sendiri selepas 90 tahun perlu membuat penyesuaian? Ikhwan induk, maksudnya